Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. 160 азы сӕххӕст Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зонадон конференци. Цӕсгомджын куыст ӕмӕ профессионализмы тыххӕй хорзӕхтӕ райстой ахуырады къабазы кусджытӕ. Абон у Абхазы хъахъхъӕнынады министрады сырӕзты бон. Ӕрымысӕм уӕды рӕстӕджыты цаутӕ. Хетӕгкаты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй докладтӕ бакастысты паддзахадон университеты конференцийы. Хӕццӕ райстой хицауады уӕнгтӕ Пухаты Эрикы сӕргълӕудӕй. Уый фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зонадон конференци «Ирон адӕмы гени Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 160 азы сыххӕсты цытӕн». Ректор Тедеты Вадим ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕрдзырдта Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадӕн цы стыр нысаниуӕг ис нӕ адӕмы царды, уый фӕдыл. Тема нашей научно-практической конференции «Значение и вклад Коста в мировую культуру». Говорить о творчестве Коста можно бесконечно. Для меня лично Коста – это классик не только осетинской литературы, но и классик мировой литературы. Конференцимӕ бавдыст ӕрцыд аст зонадон доклады. Иууылдӕр уыдысты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, Къоста нывгӕнӕг, Къоста ӕмӕ Лермонтов. Конференцийы хайадисджытӕ раргом кодтой генийы алыварсон курдиаттӕ дӕр. Сӕйраг докладгӕнӕг Плиты Гацыр та доклад бацӕттӕ кодта ахӕм номимӕ Тыбылты Александры цӕстӕнгас Къостайы сфӕлдыстадмӕ. Александр тынг ӕхсӕзӕм азы сагъӕсгӕнгӕ фыста, ирон адӕммӕ Къостайы зонынц ӕрмӕстдӕр йӕ ном. Тынг ӕхсӕзӕм аз ирон адӕм Къостайы ӕрмӕг хорз зыдтой, уыцы ныхас абон Александр абоны уавӕрмӕ фӕлтӕрмӕ фӕсивӕдмӕ куы акӕсид, уӕд рахатид Иры фӕсивӕдӕн сӕ хистӕртимӕ иумӕ сӕ фылдӕр хай Къостайӕ ницы зонынц йӕ номӕй, йӕ номӕй дарддӕр. Ацы бӕрӕгбӕттӕ уый тыххӕй аразӕм алы хатт, ӕмӕ цӕмӕй Къоста махӕй рох ма уа. Ацы конференцитӕ вӕййынц ӕрвылазон, Докладтӕ ӕрбавдисынц студенттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Дӕсӕм октябры йӕ 85 азы юбилей банысан кодта стыр ахуыргонд, профессор Гаглойты Юрий. Президенты номӕй йын арфӕ ракодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Поздравительный адрес президента Республики Южная Осетия Анатолия Ильича Бибилова, заслуженному деятелю науки Республики Южная Осетия Юрию Сергеевичу Гаглойте. Уважаемый Юрий Сергеевич, от всей души поздравляю вас с юбилеем 85-летием со дня рождения. Маафиру не 15, 85 лет. Эта знаменательная дата символизирует гармоничное сочетание мудрости и богатого разностороннего опыта. Юбиляра, как известно, красят не годы, а заслуги. Вы всю свою жизнь посвятили увлекательной профессии и изучению богатого прошлого Осетии. Чертхъоты Регина, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахуыргӕнӕджы боны цытӕн хорзӕхджын ӕрцыдысты ахуырады къабазы къорд кусӕджы. Хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ хорзӕхтӕ райстой рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ сӕ хайбавӕрды тыххӕй. Цӕсгомджын куыст ӕмӕ стыр профессионализмы тыххӕй хорзӕхтӕ райстой скъолайы агъоммӕ ӕмӕ астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнджытӕ. Уыдоны хсӕн райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг Лалыты Лаура. Уый йӕ цард снывонд кодта рӕзгӕ фӕлтӕрӕн хъомылад ӕмӕ ахуырдзинад раттынӕн. Абоны хорзӕхдӕттыны рӕстӕджы Цхинвалы администрацийы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕг Лолаты Жанна уӕлдай банысан кодта рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ йе стыр хайбавӕрд. Ахуыргӕнӕг суӕвын алкӕмӕн йӕ бон нӕу. Ацы професси домы ӕнувыд ахаст ӕмӕ сывӕллӕттӕм ӕгӕрон уарзондзинад. Лолаты Жанна раарфӕ кодта ахуыргӕнджытӕн сӕ ӕрвылбонон куысты тыххӕй. Сколько бы мы ни поздравляли учителя или воспитателя, мне кажется, это все равно будет мало. Поэтому я еще раз хочу вас поздравить с вашим хорошим, прекрасным трудом, который вы отдаете до конца. Вот все, что возможно и невозможно, вы отдаете нашим детям. От всего управления образования огромное вам спасибо. Я хочу, чтобы вы всегда были здоровы. Я хочу, чтобы у вас всегда было желание работать. Я хочу, чтобы у вас всегда были благодарные ученики. Они всегда будут. Ну а что касается садиков, то вообще низкий поклон всем воспитателям. Мне вообще кажется, что сложнее работать в садиках, чем в школе. Хотя сложно и там, и там. Спасибо вам, мои дорогие, низкий вам поклон. Хорзӕхтӕ райстой ахуырады къабазы фӕндзай кусӕджы. Уыдон дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой сӕ фыдӕбонӕн сын кӕй саргъ кодтой, уый тыххӕй. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд информаци рауагъд абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕудзӕн нӕузӕххонты уынг дӕр. Ныртӕккӕ ацы микрорайоны фӕндӕгтӕ ӕмӕ зӕххы бын коммуникациты уавӕр у мӕгуырау. Уынджы арӕзтадмӕ кӕд ӕрӕвналдзысты, уый бӕрӕг кодта Гобозты Агуындӕ. Республикӕйы столицӕйы активон темптӕй цӕуы уынгты арӕзтад инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Горӕт цадӕггай рӕсугъд кӕны, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ баззад ахӕм уынгтӕ, кӕдон хъӕуы капиталонӕй сцалцӕг кӕнын. Зӕгъӕм, Целиниковы уынг. Фӕндаг иууылдӕр у ӕрмытӕ, нӕй дзы нӕдӕр фистӕгӕй ахизӕн, нӕдӕр машинӕтыл. Уӕлдай зындӕр вӕййы къӕвдабонты. Ацы микрорайоны фӕндӕгтӕ ӕмӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ цалцӕг нӕ уыдысты советон рӕстӕгӕй нырмӕ. Уыимӕ иумӕ банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы районы кӕй цӕры бирӕ адӕм. Цӕрджытӕ бирӕ хӕттыты бахатыдысты ӕмбӕлон инстанцитӕм проблемон фарст аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн, фӕлӕ проблемӕ аскъуыддзаг нӕма ӕрцыд. Мӕ савӕм, савӕм хурӕг стӕм самӕны нӕ саразы, фӕлӕ ничи. Охофтуй. Мӕ саразыстам. Мӕ абон дӕр наразын чуже орзы кадӕримӕ уже чу фонджазы хафта доны мидӕгӕстам. Турынты абон ӕстом еднӕ фидӕнмӕ загътой, фидӕнмӕ дам сарӕзтам хашунгивел. Ӕви баныфсӕвӕрдтой нӕ. Нӕ исӕн къорд бахатыд горӕт Цхинвалы администрацимӕ, цӕмӕй нын бамбарын кӕной, уынг капиталонӕй цалцӕг кӕд ӕрцӕудзӕн. 2020-ӕм азы райдианы Водоканал дӕр ӕрӕвналдзӕн зӕххы бын инженерон хызӕгтӕ ивынмӕ. Ныр уал Водоканал арӕзтадон министрадмӕ ӕрвыста, цӕмӕй канализаци ӕмӕ доны хызӕгтӕ баиу кӕной горӕты хызӕгтӕм. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр арӕзт ӕрцӕудзысты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Рӕсугъд фӕлладуадзӕн бынӕттӕ фӕзындзӕн универмаджы раздӕры бӕстыхайы бынаты ӕмӕ стадионмӕ ввахс. Раздӕры Мӕскуыйаг уынджы, ныр та Владимир Путины уынгыл ноджыдӕр ма цы ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн, уый тыххӕй у нӕ радон репортаж. Раздӕры универмаджы бынаты тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн хӕрзарӕзт нырыккон фӕлладуадзӕн бынат фонтанимӕ. Фӕнд кӕнынц бандӕттӕ ӕмӕ дзы уынджы фонартӕ сӕвӕрын. Территорийыл сагъд ӕрцӕудзысты цъӕхдарӕнтӕ ӕмӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн декоративон ӕмбондӕй. Ныр куыст цӕуы донисӕн станцӕ, афтӕ ма коммуналон системӕтӕ ӕвӕрыныл. Горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты ӕнцойӕн сквермӕ хӕстӕг ӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕхсӕнадон къахбынӕттӕ. Ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты рухсгӕнӕнтӕ ӕмӕ зайӕгойтӕн донхӕры системӕ ӕвӕрыныл. Централон стадионы территорийыл дӕр уыдзӕн ноджыдӕр иу сквер сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуатимӕ. Горӕты администрацийы кусджытӕ куыд баныфсӕвӕрдтой, афтӕмӕй арӕзтад у фӕуынхъус. Сӕвӕрдзысты дзы алыхуызон хъеллаугӕнӕнтӕ ӕмӕ фӕхсбынӕттӕ. Сквертӕ пъланмӕ гӕсгӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты азы кӕронмӕ. Гобозты Агуындӕ, Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, информацион рауагъд. Абон. Ӕввахс рӕстӕджы Путины уынгыл фӕзындзӕн ног табличкӕтӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Ирдизайнӕн хӕсгонд ӕрцыд ног табличкӕтӕ саразын ӕмӕ сӕ бӕстыхӕйттыл бакӕныны хъуыддаг. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цхинвалы администрацийы пресс-службӕ. Табличкӕтӕ конд ӕрцӕудзысты уынджы дыууӕ фарсыл дӕр. Абон у Абхазы хъахъхъӕнынады министрады сырӕзты бон. 1990 дыккӕгӕм азы ацы къахдзӕф уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, цӕмӕй агрессорӕн радтаиккой аккаг ныхкъуырд. Ацы республикӕйы сӕрибардзинады сӕраппонд фӕмард бирӕ адӕм. Джиоты Оксана ӕрымысыд уыцы рӕстӕджы цаутӕ. 1990 азы августы мӕйы Абхазы Республикӕйы Уӕлдӕр Совет райста республикӕйы хӕдбардзинады деклараци. Ацы къахдзӕфыл не сразы Гуырдзыстоны къухдариуӕгад ӕмӕ бабырстой Абхазы зӕхмӕ. Райдыдтой адӕмы цӕгъдын, горӕттӕ ӕмӕ хъӕутыл сау пиллон арт ӕфтауын. Бацахстой Абхазы фылдӕр хай. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Гуырдзыстоны фсад бирӕ хатты фылдӕр ӕмӕ ифтонгдӕр уыдысты. Бахъуыды сахат Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты иу хай ацыд ӕмӕ балӕууыд ӕфсымӕрон бӕстӕйы фарсмӕ. Стӕй ма Цӕгат Кавказӕй дӕр цалдӕр республикӕйы ӕххуысмӕ атындзыдтой гӕрзифтонг фӕсивӕд. Иумиаг тыхтӕй сӕ бон баци гуырдзиаг ӕфсӕдты иу хай ныддӕрӕн кӕнын. Уыцы азы ӕнӕмӕнгӕй бахъуыд Абхазӕн йӕхи хъахъхъӕнынады министрад саразын. Ацы къахдзӕф арӕзт ӕрцыд 1992 азы 11 октябры. Республикӕйы Уӕлдӕр Советы сӕрдар Владислав Ардзинба бафыста указ ӕмӕ уыцы бонӕй райдыдта мобилизаци. Ацы къахдзӕф уыд раст ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Республикӕйы царды ацы азтӕ уыдысты уӕззау, адӕм цагъды кодтой ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Гуырдзыстоны ӕфсӕдтӕ сырдӕй хъауджы нӕ уыдысты, лӕбурдтой ӕмӕ сыгътой хӕдзӕрттӕ ӕд бинонтӕ, артӕндзӕрстой хъӕутӕ ӕмӕ горӕттыл. Ацы уӕззау уавӕры арӕзт ӕрцыд Абхазы ӕфсад. 18 азӕй 40 азмӕ кӕуыл цыд, уыцы хӕстхъом фӕсивӕд сӕхи бафыстой ӕфсады рӕнхъыты ӕмӕ сӕ риутӕ дардтой сӕ хӕдбардзинады сӕрвӕлтау знаджы нӕмгуыты ныхмӕ. Сӕдӕгӕйттӕй фӕмард сты горӕт Гагра сӕрибаргӕнгӕйӕ. Ирон батальон стыр хайбавӕрд бахаста Абхазы сӕрибар кӕныны хъуыддагмӕ. Ацы ӕфсымӕрон бӕстӕйы зӕххыл ис бирӕ мемориалтӕ ирон зынгхуыст лӕппутӕн. Сӕрӕгасӕй дзы чи баззад, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай хӕссынц хъайтарты нӕмттӕ. Абхазы хӕдбардзинады сӕрыл фӕмард 2 000 адӕймагӕй фылдӕр. 1904 азы Уӕрӕсейы ныфсджын къахдзӕфты фӕрцы Абхазы зӕххыл ӕрлӕууыдис хӕст. Республикӕмӕ бацыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы фидауынгӕнӕг тыхтӕ. Уыдон уыдысты сабыр царды гарант. Цы хӕдбардзинадыл тох кодтам ӕмӕ нӕ нӕ иумиаг знаг цы хӕдбардзинады тыххӕй цагъта, уый нӕ къухы бафтыд 2008 азы. Нырма нын баззад сабыр арвы бын нӕ цард аразын. Джиоты Оксана, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 106 азы сӕххӕсты цытӕн уӕрӕсейаг нывгӕнджыты хайадистӕй Национ библиотекӕйы уагъд ӕрцыд конференци. Конференцийы нысан у Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты сфӕлдыстадмӕ хъусдард ӕрдарын. Конференцийы тыххӕй у Биазырты Стеллӕйы репортаж. Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы хуссарварс нывгӕнджыты хсӕн регионалон симпозиум «Национальный колорит единой страны. Южная палитра»-йы хайадисджытимӕ. Дӕсны нывгӕнджытӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕнадӕмон аивадон цӕдисты ӕмӕ ассоциациты уӕнгтӕй иуыл-иумӕ 12 адӕймаджы фембӕлдысты хуссарирыстойнаг нывгӕнджытимӕ. Зындгонд нывгӕнджытӕн раарфӕ кодта культурӕйы министр Зассеты Жаннӕ. Мы с вами все, хоть я и не художник, я причисляю себя к вам только потому, что я сижу за столом сегодня с вами. Мы в одном большом культурном пространстве. С особой радостью я говорю вам сегодня о том, что приятно видеть вас всех, видеть художника в жизни. Ацы симпозиум ауагътой Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 106 азы юбилейы цытӕн. Йӕ сӕйраг нысан у Уӕрӕсейы культурӕ алыварсонӕй равдисын ӕмӕ Хуссар Ирыстоны аивадон бындурмӕ стыр хъусдард аздахын. Уӕрӕсейы нывкӕнынады академийы уӕнг, Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг, фонд «Арт Кавказы» сӕрдар Николай Хлынцов ӕрдзырдта Хуссар Ирыстоны перспективон проекттӕ саразыныл. Хлынцов бахаста фӕндон Хуссар Ирыстоны ландшафтон дизайнертӕ ӕмӕ архитекторты форум ауадзыны фӕдыл. Есть программа, над которой мы сегодня работаем. Это дальнейшая интеграция двух. По сути дела, это один художественный союз, и мы надеемся, что вот эта плодотворная работа, которая есть сегодня между Союзом художников Северной Осетии и Союзом художников Южной Осетии, и фондом «Арт Кавказ», принесут свои плоды. Это целый ряд мероприятий, которые мы наметили на следующий год. Хуссарирыстойнаг нывгӕнджытӕ банысан кодтой симпозиумы ахсджиаг ӕмӕ актуалондзинад. Фыццаджыдӕр ахӕм проекттӕ хъӕуынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр нациты нывгӕнджыты сфӕлдыстад баиу кӕнынӕн. Конечно, вот эта встреча дает, чтобы эти художники тоже потом участвовали на этих симпозиумах. И следующий год, и дальше будет следующий у нас в Крыму будет, и может, с Южной Осетии тоже художники. И вот это много даст, и потом они своим ученикам передадут. И вот так развивается наше искусство, творчество. Культурӕйы министр Зассеты Жанна Хуссар Ирыстоны хицауады номӕй кады грамотатӕй схорзӕхджын кодта Николай Хлынцов ӕмӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвар Республикӕ Хъырымы Саулайты Валерийы. Культурӕйы министрады номӕй ма бузныджы гӕххӕттытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты симпозиумы хайадисджытӕ. Хуссар Уӕрӕсейы нывгӕнджытӕ культурӕйы министрадӕн балӕвар кодтой зындгонд нывгӕнджыты конд куыстытӕ. Симпозиумы программӕйы нывгӕнджытӕ мастер-класстӕ ауадздзысты нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны студенттӕн, афтӕ ма бабӕрӕг кӕндзысты Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицей. Биазырты Стелла, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ хусӕй сабат ӕмӕ хуыцаубоны Хуссар Ирыстоны нӕ уыдзӕн электроэнерги. Уый тыххӕй фехъусын кодта паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы директор Гӕбӕраты Алан. Пъланмӕ гӕсгӕ куыстытӕ уагъд цӕудзысты райсомы 9 сахатӕй изӕры 6 сахатмӕ. Ацы къахдзӕфтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты, цӕмӕй электроэнергийы хызӕгтӕ бацӕттӕ кӕнӕм зымӕгмӕ, банысан кодта Гӕбӕраты Алан. Эти работы проводятся в рамках подготовки к зимнему периоду. Я думаю, что уже линию подготовим. За эти 2 дня уже полностью подготовим линию и больше не будем отключать. Почему, значит, работы проводятся именно в выходные дни? Это связано с тем, чтобы в будние дни не останавливать работу учреждений, предприятий и также детских садов и школ. Райсом 12 октябры Дзауы поселочы райдайдзӕн Ирыстоны хъайтар Сиукаты Таймуразы номарӕн турнир хъӕбысхӕстӕй. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты 6-ӕм аз фӕд-фӕдыл ӕмӕ та сӕ хайад райсдзысты ӕвзонг богалтӕ. Турниры хайад райсдзысты нӕ республикӕйы тыхджындӕр богалтӕ, куыд горӕт Цхинвал, афтӕ нӕ районтӕ дӕр. Турнирмӕ фӕхуыдтам нӕ саггӕттаг ӕфсымӕрты, горӕт Зӕвӕджыхъӕу, горӕт Алагир, ӕмӕ уыдон дӕр кӕнджысты сӕ тыхджындӕр богалтӕ. 11-ӕм 12-ӕм октябры уагъд Шӕвджени хъӕбысӕхӕст самбойӕ. 13-ӕм октябры уагъд Шӕвджени уӕгъдибар хъӕбысӕхӕстӕй. Мӕ курӕг дӕн спорт уарзджытӕй, Таймуразы чидӕриддӕр зыдта, уыдонӕй ӕрбацӕуой нӕ ерыстӕм, мӕ бакӕсой, куыд цӕттӕ сты нӕ сомбоны богалтӕ. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.